Asa na matandalan pa dulong ladong kirig, oy? Murag nasaag na masiguro ko. Tapos, ngit-ngit pa, Jod. Asa naman to, eh? Ala, nasaag na ko. Pagutom na. Ay, may tao sa unahan. Mangas na lang ko kung asang balalila dong kirig. Eh, parang di na pagpagsagan, eh. Ala, nawala mang tao, oy. Diri man to. Ay, murag balangay lang ko, ani. Diretso na lang ko, eh. Bala na, eh. Ibaitin mo, mama. Ako, si Dracula. O niya, kung si Dracula ka, sa din na karon, iliday ka madlok na ko. Nga no, madlok man daw ko. Suksukon na ko imong dugo. Mao ba? Kung supsupon po din ako ng imo, ah. Sana all. Boy, bye.